Kamisaki jilat kullakanaka, aski jayp'ukipanay, kunjamasipktasa. Jich'aypux nanakax samart'asipkta aka quta thiyana, ukata sullka jila jampiw anchhitaw aymarat arst'asipxa. Samin, jutamay. Ven, Samin. Aksar q'unt'asin. Ya, entonces ahora lo que vamos a hacer es conversar un poco con mi hermano menor en aymara. Unas cosas básicas, pero que espero les guste. Y él va a repetir después de mí. A ver. Ahora sí, amigos y amigas, comencemos. Qalltañäni. Kamisaki jilata kullaka. Kamisaki jilata kullaka. Nayax walikisktwa. Nayax walikisktwa. Jumanakasti? Jumanakasti? Nayax kimsa misitunitwa. Nayax kimsa misitunitwa. Nayax 8 maranitwa. Nayax 8 maranitwa. Ukakispawa, jikisiñkama. Jikisiñkama. Jikisiñ.